dia y un feliz siman positivo na tur persona cu ta sigui nos via di nos canalnan di noticia. Deseando boso un bon siman y tur cos bon pa e siman cu ta cuminsa awe. Awe lo mi lo elabora riba dos topico, cual ta e ley di awe mainta cu nos Parlamento lo bay trata, ta e ley di MKB, ta e Midden en Klein Bedrijf, cu nos a bin ta trata e di tres leynan cu tin di haber cu e pandemia. Prome caba nos a trata e ley di fase, nos a trata e ley di loonsubsidie y awe por ultimo nos lo trata e ley di e MKB. Y tambe lo mi elabora un poco riba e caso Avestruz cu djabièrnè ultimo hues a duna e sentencia den e caso aki. Awe mainta Parlamento di Aruba lo bay trata e ley di MKB, Midden en Klein Bedrijf. Esaki ta un di e tres leynan cu gobierno a bin ta pone un suma di 40 miyon pa na momento cu e pandemia a hit Aruba, esaki a haci cu nos mester a lockdown, nos a bay den shelter in place, anto kico tabata e consecuencianan grandi y grave pa nos companianan mediano y chikito. Esaki ta momento cu ora cu gobierno mester a tuma medida pa e salud publico di full pais Aruba, esaki tin consecuencia cu tur e negoshonan chikito y mediano a perde tur nan clientelanan. Un total grandi di 5000 y pico compania chikito a haya nan den problema inmediatamente. Esaki a haci cu 576 compania mester a cera nan porta inmediatamente. Y nos ta wak cu 201 compania a haya nan ta cera parcialmente. Esaki tabata un sla hopi duro pa nos companianan mediano y chikito, mirando cu nan ta sobrevivi principalmente riba e pilar, nos pilar economico mas importante, cu ta e turismo. Na momento cu e pandemia a azota nos y gobierno a tuma medidanan, gobierno a mira tambe cu esaki, ora e tuma medidanan di shelter in place y lockdown, esaki lo a bay crea un desempleo enorme bou di nos compania chikitonan y mediano. Tambe el a mira cu si e no a tuma accion di biaha, esaki lo bay trece un crisis economico mas grandi pa pais Aruba. Y den cuadro di esaki, mi ta contento cu e tempo ey Gabinete Wever-Croes 1 a tuma e accionnan debido, corecto, di pone 40 miyon florin disponibel pa un sosten financiero pa e companianan mediano y chikito. Despues di un tempo a realisa y a baha e suma aki un tiki na 32.2 miyon florin y nos por bisa cu en berdad tanto pa aña 2020 y tambe pa aña 2021 gobierno a pone 21 miyon florin disponibel pa e companianan aki. Asina nos por wak cu en total bo por bisa un, si mi coge e sumanan, ta yega casi un alrededor di 44 miyon florin cu gobierno inverti den nos companianan mediano y chikito, asina pa salvaguardia nos companianan, salvaguardia nos economia y tambe salvaguardia e trabounan di nos empleadonan y su habitantenan. Pasobra nos tur a wak, asina cu shelter in place a bin aden, tur hende mester a keda cas. Tur hende no por a sali, e unico lugarnan cu bo por a bay kisas tabata un supermercado, si tabata dokter tabata depende via di citanan, pero no tabata tin ningun actividad economico mas pa stimula economia di Aruba. Y cu e medida aki, cu e sosten financiero aki cu gobierno a duna nos companianan medio y chikito, nos por a rescata e companianan aki tambe. E suma a wordo parti den e cadro cu cada compania ta haya 4000 florin per kwartaal. Esaki ta e sumanan pa paga gastonan cu e companianan tin, no pa cumpli completamente cu nan gastonan, pero como un sosten cu e companianan tabata haya. Y ora nos ta papia di companianan chikito y mediano, nos tin cu wak tene cuenta cu nos ta papia kinan di companianan cu ta entre minimo uno te un maximo di 50 empleado. Asina nos por wak cu danki na e sosten y accion di repente of pronto cu gobierno a tuma, nos por a salvaguardia cu nos habitantenan awe por a mantene nan trabou, nan por a sigui y nos companianan por a sigui draai. Lamentablemente, nos sa cu tin di nan cu mester a cera, pasobra e pandemia tabata impredicibel, e pandemia tabata di un magnitud sumamente grandi, cu tabata tin e impactonan grandi, fuerte riba nos Aruba, pero mundialmente tambe. Dus nos ta lamenta esey hopi. Pero si, si nos wak e banda positivo, Gobierno a logra scapa e algun di e companianan aki. Asina durante e lunanan di 2020 y 2021 e companianan mediano y chikito a logra haya sosten financiero y a por a mantene cabes riba awa pa sigui nan existencia cu nan tin. Ya ki nan mi ke gradici Gobierno di Aruba un biaha mas pa e accion pronto y bon hustifica cu nan a tuma y awe mainta den sala di Parlamento, Parlamento lo bay trata e rey aki. Kisas nos ta bisa cu e ley a bin un tiki despues di e actividad mes, pero shownan nos tur a haya nos den un pandemia sin spera. Nos no a spera esaki bin y den momento di crisis un gobierno mester tuma medidanan y pasonan mesora, instantaneo y cu ta na conveniencia di tur e pueblo. Mi ta kere esaki ta a resulta den un bon caso. Si mi por elabora un tik asina, mi sa cu awe sali den medionan di comunicacion na Hulanda, caminda cu nos ta wak con Hulanda a maneha e crisis di corona, anto a sali awe den medionan di comunicacion cu ta bisa cu e nan a instala un comision temporal cu yama corona, cu esaki lo bay haci un encuesta parlamentario riba e gobierno di Hulanda. E gobierno actual, pasobra segun nan tin cierto procesonan no a cana bon y e maneho no a bay bon segun e e prescripcionnan cu mester haci ora cu tin un crisis, un pandemia den un pais. Pues, si nos compara, laga nos bisa, manera cu Hulanda a maneha e caso di coronavirus y con Aruba a maneha e caso di Arubavirus, nos mester ta orguyoso y nos mester ta contento cu nos gobierno e tempo ey a tuma e pasonan corecto hunto cu e team di calamidad cu a yuda nan usa nan profesionalidad, usa nan experticio, asina yega na decisionnan corecto y awe nos por ta contento cu Aruba ta recuperando bek for di e pandemia cu a azota nos na 2020. Na momento cu nos ta papiando di un atencion ariba e ley aki, tal manera cu e persona mes a menciona rato esaki ta tin tempo cu a pasa lo, kico lo ta su beneficionan pa atende awor aki? E beneficionan ta cu awor aki nos a haya of minister a haya e rapport final di e tur e controlnan di tur e trabounan cu a wordo haci pa loke ta e parti administracion. Nos sa cu e e MKB steun, e sosten financiero a cana te cu e aña 2021 y despues esey tambe SVB tabata esun encarga cu haci administracion, dus nan mester a cera tur e cuentanan, despues mester a bin control di accounting tambe. Dus a haya e rapportnan y na comienso di e aña aki gobierno a haya tur e documentonan y a entregue. E ley aki, si mi no ta hera, nos a ricibi for di februari caba, pero awor aki Parlamento di Aruba ta trata e ley aki. Pero kiko ta su beneficio? E beneficio ta cu e manera mi a splica awor e comerciantenan, companianan chikito y mediano a rescata, a worde rescata, a haya e sosten financiero, nan por a sobrevivi. Lamentablemente, manera mi a bisa, tabatin un cantidad cu no por a sobrevivi na e momento cu e pandemia a hit nos di biaha, pero si tin un cantidad grandi, tin un suma di 5726 compania cu a haya e ayudo aki y nos por bisa cu 5726 compania ta na bida ainda danki na e sosten financiero aki di e MKB. Beneficio cu nos por sigui economia, e beneficio ta cu economia di Aruba ta sigui draai, economia por sigui crece, nos nos habitantenan tin trabou, tin empleo, nos a preveni un tasa di desempleo hopi grandi, pasobra si nos si tur e companianan aki, e 5000 y pico companianan aki mester a cera, Nos ta bai tin un desempleo di entre 25 pa 30 mil persona sin trabou. Anto e beneficio ta cu awe tur persona, mayoria di nan, tin trabou. Anto asina ey, dor cu nos tin trabou, nos por sigui traha na crecemento di nos pais. Ok, bon, esey ta, esey ta loke nos sa caba. Kico, kico ta procedura, kico ta hecho. Mi pregunta, ke ta bai ta keda? Kico ta e bira beneficio? Awor cu bo ta trata un ley, Kiko ta bay bira beneficio pa e pueblo e comerciantenan cu ya pasa den ter historia y otro? Pa registra e contenido, pa tambe no scucha bon, pero e contenido so di biaha nos haya gevoel cu ah nan ta bay coge todo ranca trobe, rancamento di placa di hende cu ta mata nan. Ranca con asina? E ley, hopi biaha leynan cu ta worde pasa aki den ta pa zweep nan ta zweep. Pero e bottom line ta cu berdad loke Ricky bisa cu nos ta scapa nan pero nos ta splica nos un tica di e contenido di ley. Por tanto no tin. E lei ta asina ku e ora ku e pandemia a bin, gobièrnu a yama a ya mi ta yama un medida a bin ku e akshon di tuma duna un sosten finansiero na kompanianan mediano i chikito. Esaki ta ku kompanianan mediano i chikito manera e lei ta prescribi si mi bai full den e detaye di e lei mester ta ta inscribi prome ku djesinku of riba djesinku di mart pasobra nos sa ku e pandemia bin djestres di mart dus na e momento ku a bin ku lockdown i shelter in place riba djesinku di mart tur kompania ku ta inscribi na Kamara di Komersio tur nan empleadonan ku ta inscribi na SVB i na Departamento di Impuesto e kompanianan aki por a hasi un solisitut na gobièrnu pa bin na remarke pa a haya e sosten finansiero. E sosten finansiero ta pa a yuda e kompanianan aki sobreviví pa paga nan gastonan mensual, un hipoteka, un lus, un koriente, no pa paga salario di e empleadonan, pasobra esei ta tin fase i ta tin lus loon subsidie, eseinan ta apart. Esaki ta ta netamente pa e kompanianan a haya un tiki sosten finansiero pa nan por a kup mantené nan kabes riba awa. Awe nos por bisa ku danki na e sosten aki e kompanianan ta sigui bibo. E benefisio ta ku no ta bai kita ningun plaka for di nan, no ta bai no ta bai kobra nan mas belasting, no ta bai pone mas medidanan, solamente nos ta bai aprobá, nos ta bai konfirmá e e akshon di sosten finansiero ku gobièrnu a duna, anto esei parlamento ta bai Prueba esei ta bai ratifiká, bisa okey, esaki ta e akshon ku gobièrnu tuma, anto awe parlamento ta bai ratifiká. E ta ta meskos ku esun loke a pasa ku fase, kaminda ke den mesun tempu di pandemia personanan a pèrdè trabou i e loonsubsidie tambe ku esei si e kompanianan haya plaka pa paga nan empleadonan ku despues achteraf despues parlamento a ratifiká e leinan. No ta ningun lei ku nos ta bai kita plaka nos ta duna nan despues ta kita nan bèk òf kobra nan, no, solamente esaki tabata un sosten finansiero. I awe nos ta bai ratifiké ku esei tabata e akshon ku gobièrnu a tuma den e tempu ei. E di dos parti ta e kaso Avestruz ku djabièrnè último hues a duna e sentensia despues di algun di aña, kasi sinku o seis aña di e kaso Avestruz. Nos por wak ku e kaso aki hopi biaha den partinan, den medionan di komunikashon, e prinsipalmente den área di polítika esaki tabata tin un efekto masha masha grandi mes. Nos mester bisa sí ku kisas hopi hende ta kontento i hopi hende no ta kontento ku e sentensia ku loke hues a duna den e kaso di avestruz djabièrnè último. Sinembargo nos mester ta konsiente sí ku hustisia a papia i hustisia a tuma un desishon pa loke ta trata e kaso aki. Asina nos por wak ku diferente di akusadonan ku tabata kómplise den e parti di loke ta e kaso Avestruz, den kual señor Benny Sevinger tabata e akusado prinsipal, hopi di nan a haya un kastigo di dos aña di prison i tambe un but sea di diesinko mil òf sinkuenta mil florin i tambe adishonalmente nan no por habri negoshi ni bai den parti komersio pa tres aña. Pa loke ta trata e kaso mes di señor Benny Sevinger, nos mester bisa ku e señor Benny Sevinger a haya un aña di kondenamentu di prizon bou di voorwaarde ku e tempu na ku el a sinta kaba i ku esaki ta depende kiko ta hasi. Pero sinembargo nos mester wak si ku hues a dikta ku esaki ta un kaso kaminda ku señor Sevinger den e posishon ku e tabata antes komo minister, a hasi un daño grandi y grave na pais Aruba, tanto na politica pa Aruba en general y su habitantenan. Pakico na politica? Pasobra awor aki n'e momento aki e confiansa den politica na Aruba a bay te na suela. Caminda cu nos ta bisa cu nos tin un actual parlamentario cu ta den sala di parlamento, cu ainda ta parlamentario, cu a hasi actonan di corupto y esey hues a comprobe tambe, soborno principalmente, kel a wordo soborna pa su amigo y su famianan pa tuma placa bou man. Y awe nos ta wak cu esey ta tin un mancha grandi, un grancha grandi riba tur politico na Aruba y cu e pueblo ta haya esey un falta di respet, pueblo ta haya esey como un falta di honestidad, un falta di caracter pasobra cualkier persona cu mañan kier drenta e arena politica ta bay pens'é dos tres biaha si esey ta cumbini nan pasobra kisas nan tambe ta wordo categorisa como un persona corupto of cu tur politico na Aruba ta corupto. Sin embargo esey no ta e caso. Nos mester ta consciente tambe cu ora cu nos a tuma e cierto e decision aki cu hues a tuma el a bisa tambe. Ku na e momento ku señor Benny Sevinger a wòrdu sentensiá pa soborno, pa korupshon, el a hasi tambe ku invershonistanan na pais Aruba ta bira hopi mas kouteloso, ta haya miedo, ta bira hopi mas krítiko si en bèrdat nan ta keda ku nan negoshinan establesí na Aruba òf esunnan ku ta afó ku kier bin den futuro ta pensa dos tres biaha si nan ta bai keda na Aruba pa hasi negoshi. Mi ta kere esei tambe tin un efekto hopi grandi i si prinsipalmente si nos a wak awe ku nos ta bai trata e lei di MKB kaminda ku gobièrnu a duna un sosten finansiero pa asina yuda i reskatá komersio, e komersiantenan chikito i mediano. Awe ku e sentensia di Benny Sevinger esaki ta pone un otro mancha, un otro peso riba e kompanianan aki. Pasobra atrobe internashonalmente invershonistanan ta wak Aruba komo un isla un poko dudoso, un isla ku nan ta haya duda si nan mester invertí òf no invertí, si nan por konfia polítikonan, si e dealnan ku nan, si nan ta haya nan permisonan, pues e ta trese un tiki duda kuné. Banda di esei sin sa mes ku e daño ku el a hasi na tur e habitantenan di Aruba, pasobra nos sa sigur ku nos komo arubiano semper nos a ta orguyoso, semper nos a kere den nos Aruba, semper nos a traha pa un Aruba uní, semper nos a kere hendenan honesto i hendenan ku tabata digno pa hasi un trabou limpi i awe nos ta wak atrobe un polítiko ta mancha e nòmber di Aruba tanto lokalmente pero internashonalmente pasobra esaki sigur e ta bai kaba den Reino, na Kòrsou, Sint Maarten, Hulanda i siguramente e lo bai pasa tambe na otro paisnan internashonal. E kaso aki mi ta spera ku sano huiso resoná bou di pueblo henter pa nos kalma i tene e sentensia aki rashonal, wak ku esaki ta un sentensia husto ku ta hues a dikta i nos tin ku respetá e desishon di señor hues, pero esaki no sa si realmente ta un kaso kaminda polítiko atrobe ta pone su mes den kasonan di korupshon i ta wòrdu kastigá pa esaki. Nos tin ku evitá esaki i mi ta kere ku nos tin ku traha i pueblo tambe bira mas konsiente i krítiko riba polítikonan ku kisas ta malversá, ta manipulá òf ta usa otro medionan pa yega na poder òf pa enrikesé nan mes òf nan famia, manera nan ta bisa nan mes, e slogan di avp hopi bia ta bisa nan friends and family, ku awe esei a wòrdu komprobá òf djabièrnè esei a komprobá dor di señor hues den e kaso Avestruz. Señor Ruth ta kere ku den futuro lo ta bon pasobra tin bia bo ta wak e kastigunan ta kuminsá hopi bou, bo a mester un polítiko, un parlamentario, un minister, ex minister, hendenan di outoridat por ta dòkter mes. Señor Ruth no ta kere ku e hendenan ke ora nan hasi malo nan meresé un kastigu mas haltu ku un siudadano normal pa motibu ku nan dor di nan trabou nan tin un trabou ku ta nan tin ku duna e voorbeeld na sosiedat e ful e pais ta tròst e persona meskos un médiko un polítiko ta meskos un parlamentario tambe nos ta duna tròst na e persona den ora nan hasi un fout e ta konta pa dubbel ki señor Hoek ta pensa pa futuro nos kon manda e koe sky high. Sí. Wèl, den e kaso aki, e hues ta duna su sentensia segun manera nos por wak den e kaso Avestruz. El a haya un aña, el a duna señor Benny Sevinger un aña, kompará ku e otronan ku sí a haya dos aña, pasobra el a bisa ku tabata falta di pruebanan. Pues kisas pa falta di pruebanan e p'esei e kastigo tabata abou. Pero no mester lubidá, manera bo ta bisa, kiko mester hasi, pasobra ta un voorbeeldfunctie. Bo ta den un funshon di modelo, bo ta un funshon di ehèmpel. I p'esei señor hues a bisa tambe ku Benny Sevinger no mag di bai den politica mas pa minimo sinku aña. Tampoko e no mag di haya ningun funshon mas di ta un ambtenaar. Pasobra ku e funshon ku bo ta tin, un funshon halto, un mandatario, komo ta bo ta un ehèmpel, un dignitario di un pueblo, bo ta supos di guia e pueblo, bo mester hiba e pueblo den bon kaminda, traha na e bienestar di dje. Pero di otro banda bo a malgastá su plaka, bo a hòrta for di dje. Pues esei awor e kastigo ta ku e no por bai den politica mas pa minimo un sinku aña i tambe ku e no por drenta den un funshon di ámtenar mas. Pues esei ta keda un tiki difísil pasobra kada bia i kada kaso diferente, si nos wak e kaso Ibis, kaso tambe di Diamante kaminda nos por wak kon e desishonnan di hues tabata diferente i bo ta bisa tambe e aktonan diferente, señor Paul Croes, señor Alan Howell i señor Benny Sevinger, e kasonan ta poko diferente, distinto di otro i bo ta wak tambe ku a base di pruebanan, a base di loke nan a hasi, esei hues a dikta tambe e sentensia pa kada un di e personanan aki. Bon dia miembronan di prensa, un feliz siman, un bon comienzo di siman na cada un cu ta sigui nos. Wel ta asina manera cu colega ya caba di bisa, awe nos ta trata e ley di MKB cu nos ta finalisa e proceso unda cu e parti cu a keda cla lat pa via di tanto trabounan huridico cu ta tin, departamentonan di DWZ, Financian y Economische Zaken sina ocupa den tempo di pandemia, awe nos ta finalisa e parti akinan di MKB unda cu a duna den tempo di pandemia, manera boso nan ta corda, Aruba a bay den un lockdown, aeropuerto a cera completamente, no tin mas entrada, pa asina sustene e companianan aki, Gobierno di Aruba a duna e ora ey locual ta e MKB steun na tur middel en klein bedrijf, companianan chikito, bou di 50 empleado, un steun di tur kwartal 4000 florin. Awe nos ta finalisá esaki den Parlamento i nos ta spera ku esaki lo ta un reunion unda ku nos ta bai ta korto riba dje pasobra ya kaba hopi di e kasonan aki a wòrdu atendí den pasado i esaki ta uno tambe ku falta pa wòrdu atendí. Sinembargo mi ke bai awe ariba e parti di partido avp ku awe tin un partijraad i mi ta haya esaki hopi lastimoso. Dikon mi ta bisa esaki? Pasobra awe pueblo ta mira kon hustu ta paga pa pekadó. Esaki mi ta referí ariba partido avp ku ta bai kastigá awe señor Ryson do Nascimento. Dikon? Pasobra el a bin ta un par di siman ta atendiendo e korupshon, ta atendiendo e tipo di polítika ku ta wòrdu hibá den partido avp, mustrando riba esaki ku ta algo no bon i el a haya rason tambe. El a haya rason pa medio di hues ku a kondená su kolega di partido señor Zievinger na aña di kastigo i tambe sinku aña for di polítika. Awor, pa nos bai bek riba djabièrnè ei, el a mustra komo si fuera avp tabata di fiesta, di húbilo ora ku nan a skucha e resultado. Kon bo por ta di húbilo ora ku un pais ta pasa den un bèrgwensa di tal magnitut? Kon bo por ta di húbilo ora ku un pais ta wòrdu, su eks minister ta wòrdu kondená na un aña di prizon, sinku aña ku e no por partisipá den arena polítiko i tambe un suma di 1.3 miyon, den e kaso aki ku a wòrdu hayá ariba e kuenta di un amigo serkana dje ku tin ku wòrdu entregá. Nos pueblo no ta di húbilo, esaki ta un bèrgwensa nashonal i mi ta kere ku partido avp awe nochi den nan partijraad sigur tin ku analisá e situashon aki i tuma medidanan serio ariba e temátika aki pa manda un señal na e pueblo votador ku nos tin mester di personanan husto, transparente i íntegro pa por goberná e pais aki. Imaginá bo ku den e tratamentu awe tin 70 famia ku ta sin tereno di kas pavia ku un tereno so. Dis pa mi dis pa mi ilustrá e kaso e seriedat di dje. Un tereno di 28.000 vierkante meter a wòrdu duná na 90 bisami. Santa kòrda tempu ei busje kom zo. 90 bisami a haya 28.000 vierkante meter na tereno ku si bo si bo igual'é na 400 vierkante meter e ora ei bo por saka bo som ku ta 70 famia por a haya un kas, un tereno pa nan konstruí nan kas riba dje, pero awe nan no por hay'é pasobra 90 bisami a haya e tereno, el a hasi negoshi kuné. El a bende patrimonio di pais Aruba y djabièrnè avp a sali ta festeha pasobra hues a baha e castigo di nan colega señor Sievinger. Mi ta esaki ta un lastima y awe bo ta bay mira con nan lo bay castiga señor Ryson cu a bin ta mustrando ariba e corupcionnan aki den su partido avp cu tin cu termina. Awe el a bin ta mustrando tur esakinan y awe nochi Nan lo koroná nan kolega nobo, la Reina del Sur, pasobra e sí no a bisa nada. El a laga Ryson Nascimento pará su son banda, e no a tuma banda di e e nobonan di partido, manera señor Ryson ku ke mira un kambio den e partido. El a lag'é para su so. Dus awe e liderazgo fofo i slap di avp ta bai koron'ele i ta bai kastigá señor Ryson pasobra el a sali den públiko. ku e e paña sushi di avp i el a boga pa un kambio den avp kual realmente nan no kier. I pa mi ilustra i tambe pone na kla e diferensia den mep, e diferensia den avp riba esaki. So hopi ta wòrdu bisa ku si mep tambe tin e kaso Besaril. Dis pa nos pone un diferensia korto pasobra nos a papia hopi kaba riba esaki. Fout kan je niet goed praten y nos a condena e hecho cu un representante di e partido mep cu a representa Aruba den e caso aki na Arubahuis a haci di tal manera cu e placa di pueblo. Pero e diferencia ta esaki, e persona a tuma honor na su mes y a retira prome cu e investigacion a cuminsa. Di dos, el a wordo manda cas pa su trabou ora cu el a sali for di Arubahuis den su trabou den ambtenarij. Di tres, el lo mester paga bek kalke placa cu a wordo usa ilegalmente. Y di cuater tambe tin un caso na OM entrega pa asina mira si tin strafbare feiten ariba e caso aki. Un diferencia di e nochi pa mainta pa bo mira con un partido, mep, ta trata un situacion asina serio, pa bo mira con partido avp ta trata un situacion asina serio, poniendo rueda di prensa di hubilo manera cu ta algo bon a pasa, sinembargo ta algo cu a duna nos un berguensa nacional como pais, pero tambe a perhudica cientos di famianan cu por a haya un tereno pa nan por a construi nan cas pa nan y nan famia, awe ta perhudica pa motibo cu politiconan no ta integro, ta haci uso di patrimonio di pueblo pa enriquece nan mes. Pa finalisa, awor aki ta bisa cu nan ta bay hoger beroep pasobra cu den e e caso locual cu a keda para ta OM a bisa cu nan a usa placa di stichting. Mi kier pa pueblo haci nan mes e pregunta, si stichting ta debe bo placa, by the way Hendrik Tevreden no tin stichting, Hendrik Tevreden ora cu el a haci su campaña no a usa ningun placa di ningun stichting, dicon? Pasobra mi no ta kier pa ningun hende pone placa riba stichting pa dei bin cerca mi bin puntra mi pa cos. Dus den e forma cu tur politico tin stichting ta eroneo, tur politico tin fundacion ta eroneo. Hendrik Tevreden no tin stichting ni fundacion y no ta tuma sponsor di economistanan, di comerciantenan pa despues ningun bin pidi fabor pasobra nos no ta bay den e leeway eynan, e caminda eynan di portanan cera, di hanchinan smal pa asina haya nos den problema. Pero pa bin bek na e partinan, con abo cu ta bisa cu e fundacion ta debe bo placa, awe diripiente bo a bisa no bo ta cera fundacion, bo ta bo ta weg ermee, Bo no ke pa tin niun prueba mas, bo no ke pa tin e fundashon ni eksistí mas. Dikon? Pasobra bo no ke pa niun hende bai koba mas den e fundashon pa sa kiko a pasa o lag'i pasa ei den. Ke men, segun ami, si un hende ta debe bo plaka, bo ta bai serka dje, kobr'é, pasobra legitamente, legítimamente e ta debe bo e plaka. Pero momento ku un hende ku ta debe bo plaka, anto bo ta bisa, no, mi ta sera e fundashon, mi ta tapa tur kos, tira tur kos afó, tin glas ei bou i nos tur sa dikon. Pasobra e realidat ta ku ta hopi plaka drenta den e fundashonnan asina aki i awe nos a mira e resultado. Hues mester a kondená esaki i atendé ku esaki den forma serio. Mi ke manda e palabranan aki na e pueblo votador ei-fo pa nos ta konsiente ku den e tempu nos dilanti hopi manipulashon ta bai tin, hopi notisianan eróneo ta bai tin. Hopi dualmentu ku informashon ta bai tin. Pa asina ei nos por haya un idea òf persepshon ku lokual ku a pasa den e kaso Avestruz tabata algu di persekushon polítiko. Te ku awe mi sa, OM no ta un partido polítiko. Te ku awe mi sa ku e trias polítiko ta funshoná kompletamente bon den pais Aruba. Te ku awe mi sa ku tur lokual a wòrdu entregá na keho, a wòrdu investigá i te ku awe mi sa ku un persona polítiko di partido avp ta kondená na un aña di prison i sinku aña ku e tin ku apstené su mes di polítika. I mi ta haya frapante ku e lider slap i frágil di avp, meskos ku el a sali felisitá i brasa i pone un fiesta grandi den kas di partido. Pa su kolega Sievinger, bo ta mira si e diferensia. Pa señor Paul Croes, el a lag'é tira un banda, e no ni pasa dun'é un brasa di konsuelo, e no ni pasa dun'é un brasa di forsa, pero a laga e hoben polítiko tira un banda, el a laga e hoben polítiko pa su kuenta, pasobra atrobe kisas su fam ta Cruz, mi no sa, pero en todo kaso bo ta mira un trato diferente, mi ta spera tambe ku e sostenedornan di señor Cruz mira e trato diferente ku nan a haya kompará ku señor Schiefinger i p'e votadornan tambe mira ku di awe padilanti nos mester ta fiho ora ku nos a skohe sirbidornan pa e pueblo aki, esnan ku ta bai partisipá den área polítiko pa nan ta íntegro, transparente i mas ku tur kos hòmber di nan palabra. Danki. Señor Tobreden, bo a menshoná ku bo persona durante kampaña no tabata tin stichting, no tabata afiliá na ningun fundashon pa motibu ku bo no kier devolvé ningun fabor bèk. Den boso partido tin un kantidat di persona ku si tin stichting, si tin fundashon. Sea ku bo ta bisando mi ku anan si ta entregando fabor bèk? Ami ta bisando bo ku ami a skohe pa no hasié. Oke, awor mi pregunta ta anan. Awor anan ku a skohe pa hasié tin un lista di òrdu di partido mep ora ta trata ku sponsormentu. Bo tin ku entregá lokual ku bo ta pidi na sponsor na e partido. E partido tin ku sa ken tur ta esnan ku a pidi pa sponsor i outomátikamente e personanan aki ku haya sponsor tin di vigilá ku si nan ta bin na fabornan polítiko. Den partido mep nos a pone un komishon spesial pa atendé ku e punto aki pasobra nos tabata sa ku nos lo entregá e lei di partido politico pa controla netamente e punto aki di sponsormento individual, di sponsormento di partido mes y sponsormentonan pa loco cu tabata tuma lugar den pasado. Nos kier a pone un cambio den esaki, nos a hacié pa medio di ley, nos a hacié pa medio di reglamento den nos mes partido y mi ta kere cu e control tabata riguroso y atrobe esnan cu ta tribi e ora ey ariba nan propio merito di bai buska un forma pa hasi manera Señor si venga, nan tambe lo topa ku e konsekuensia, pasobra nos no ta para pa kosnan ku ta kana robes i nos ta para stret ariba kosnan ku tin ku para stret riba nos. Señor Tevreden, tòg gracias pa oportunidat di nos pregunta relashoná ku un reunion públiko ku boso a pidi òf reunion informativo tokante e tema di Aruba Parking. A haña oido di e minister riba e tema aki kaba? Mi ta kere ku e tema ei minister a kuminsá ta duna splikashon riba djele den prensa. Manera bo sa, un di nos petishon tabata ta pa por duna informashon na e pueblo. Sa Aruparking ta wòrdu poni den funshon, pero e tempu ei, pa nos bai bèk na e tempu ei, no tabatin informashonnan nesesario pa e komunidat ku ta hasi uso di parkeo. No tabatin un direkshon kla. Sin embargo nos a mira awor aki na e insistensia ku nos ta tin akinan den Parlamento, e puntonan a bira muchu mas kla, e ta muchu mas komprendibel awor pa esnan ku ta hasi uso di parkeo kiko nan tin di hasi. Tin un kampaña andando na radio, kampaña andando den prensa skirbí pa asina ei por splika tur hende kiko ta bai ta e resultado ariba e parkeo. I mi ta kere ku esaki ta un bon lès pa Minister di Transporte pasobra Pa otro bes ku e ta kambia manehonan i ta instituí fechanan pa bin ku kambionan, por ehèmpel ariba e tereno públiko, pa informá di adelantá. No laga ku ora ku bo ta pone un fecha di kambio i achteraf tur e informashon ta bin. Nos kier e informashon adelantá pa asina pueblo henter sa kiko nan tin ku hasi, kiko nan tin ku tene kuenta kuné i despues bo ta pone E ora ei bo fecha unda ku bo ta ehekutá bo maneho etc. I mi ta kere ku el a hasiel den mi den mi opinion di robes pa drechi, pero sin embargo nos ta mira ku awor aki el a drecha e fayo ei, e informashon ta pafó, e kambionan pa Aruparking t'ei i nos ta spera ku e pueblo ta bon informá i por bai ku e puntonan ku awor ta sidi padilanti. Pero sin embargo nos punto pa e reunion ta keda vigente. Ta keda ora na komishon i na e voorzitter di parlamento pa nan yama esaki riba agenda, mirando ku nos tin un agenda druk i yen e dianan aki. I asina ku ta kla nos lo sigui souiso ku nos puntonan ku nos ta tin pa trese kaba i dialoga esaki, debati esaki den reunion publiko o sea den komishon ku minister sigur sigur. Danki.